بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottí, awaz ottí honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, jomi Arkanor báiyain, bóinain, mujahid beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Aijjar tarík óilde 23 tarík, bicíbbar, 1 mac, 2025. Kessú zoruri hotá thaimor uore onorar hañsé foóñsai dim buli acá gorómor. Kiyólla buli hoilé, mor báiyain, añára zeddúr mur buzá buzá foittó, hók adde bateloré forók gorá foittó. Añára mur buzá yó buzí nofarir, hók adde bateloré forók gorí nofarir. Hé silsilar mazé kessú onorar hañsé zoruri dorkari hotá foóñsaiyum buli acá gorír. Mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde, hámica zendila fúniyaré añára age boçír, héndila añár kalimatín fúniyaré onorá age muúmikká kodom baçáiba buli nizor jane male hókkor fúañti aññí yían acá gorír. Tóile ela aiyó mor báiyain, ehón añára zattí ziyán zuit, zattí ziyán fosón, zattí ziyán mone hoó, héndilla héndilla hodún hamor lainor mazé añára lagi giyói ba. Zattí ziyán goittó mone hoó, zattí ziyán zendilla fosón, héndilla héndilla hamor mazé añára lagi giyói. Ehón héndilla enfarazi hamor mazé zodi añára lagi giyói dé óile, enfarazi ham loiyaré añára mocgúl ói giyói dé óile, musakkar ói giyói dé óile, ijtimai ham hone goríbo? Ehón thaim foijjé dé, bosór foijjé dé, mousum fori giyói dé, ibá ijtimai hamor mousum. Tóile añárattí ehón zendilla añárar ailla saicca maincór fuain hísabe, añárattí hotá hín buzót bicí aibó dé hísabe, ekkán hotá hoitó mone hoódde ki buli hoilé, baricá zodi alor ham nogoríyaré zodi zalor ham goró dé óile kiyólla? Baricá alor ham nogoríyaré zodi códorir ham goró dé óile kiyólla? Códori goillé thiañ faiba dé. Al nogoillé soil hoçé faiba, bát hoçé háiba. Tóntolla bili al goríbolla bili aré, alolla bili aré, alor toiyarilla hodúggún sóru saman zorurot. Tóile thaimor uore héndilla zobin soóiyaré, ruwa ruibolla bili aré, hodúggún toiyari gorá foré. Góror mazé suain asé, mastor asé, moloi asé, beggúnottí ekkú fúañti lamiyaré alor anjamoré fura gorá foré. Kiyólla? Hímba thaimor uore, mousumor uore gorí nofélailé bekar ói zaiboi dé hétolla. Tóu héndilla kétir ottór mazé, kétir thaimor mazé zodi kéti nogoró dé óile kiyólla? Moris dóribo né ze gasór mazé? Moris nodóribo, ende gas óibo dé. Óde medhisin di giyé goi. Óde moris gas bicí óiye né, moris nodóre. Óde loke mari di félaiye aró. Kiyólla? Bemousum ói giyé dé hétolla. Tóu añárar zubanor mazé ki hoó? Suru se ga hoó dé eriya, bosoni hotár mazé. Hoó dé zeror kéti, hoó dé goruye há, hoó dé zeror fuain, hoó dé fore bá. Ó mor báiyain, ehón latthuwe hín de asé, áte áte faa zadde ziya. Tóile mor báiyain, ehón añára bála ham hoiyaré, enjur hamot dóri giyói ziín nojuwan manúic asé, añárar mastor báiyain, kuththái fiñdíyaré, sinar mazé kaáth ekká dal ói, eguza enjur hamot dóri giyói. Ehón enjur ham gorá foittó dé hátti, Bangladecór musolman báiyaindótti. Kiyólla? Añára Bangladecór mazé meéman hísabe añárar hédmottán tarátti gorá foittó dé. Enjur fúañti tará ói añárar hédmot tarátti gorá foittó dé. Ehón Bangladecór báiyaindór hédmot loi Añára Ruáingga nojuwan ókkol, elómdar ókkol, mastor báiyain harahari diyé. Ar hodún báiyain iskul loiyóre harahari diyé. Héilla ar hodún báiyain de asé ki nam hoó mastor báiyain, héilla dhakthahana loiyóre, hasfatal loi, añára héçe bazi giyói. Héndilla háfes báiyain háfes hana loiyóre fool ói giyói. Añáttu ekkán háfes hanar jolsa gorá forer, añáráttu edúkkun thiañ lager, añáráttu edúkkun fuain asé, añáráttu edúkkun modoris asé, añárar háfes hana báñgi zar goi, edúkkun thiañ do. Tói héndilla háfes ókkol híin loi háfes hana loi fool ói giyói goi. Ehón alem ulama ziín asé, hítara modorasa loi fool ói giyói goi. Tará hoódde ki añáráttu jolsa gorá forer, boro boro muijja goráiyaré, hána habáiyaré, thiañ ókkol bari ate tuliyaré, tonká yó luwa forer, fuain ó forá forer, modorasa gorá forer. Taib. Ehón iín ó bála ham, uún ó bála ham, enjur ham ó bála ham, háfes hana yó bála ham, modorasa yó bála ham. Ar hodún ó hoódde, maincé sóura kerat kiccú nozane, agi muti nozane, uttor dún kiccú nozane, nomásot tíya iddúa nozane, añáráttu aga muta cíka forer, góre góre zai zaiyaré, fara fara zai zaiyaré, zibá buzurgó fathi eriya. Tói buzurgór fathir ham óilde ki, tará toiyariya. Ekkán búta do, e zura báñga haráng, duwá thep foijjá hali deccí. Futhíng lagaiya, hala futhíng lagaiya, hana tal 10-20 yán. Ó mor báiyain, iín Islamor toiyari né? Iín loi tuñí din Islam baki rakí faribá né? Sóon gorí hoó sai. Iín loi tuáñr zobin baki tákibo né? Iín loiyaré, ei hamot toiyari iín loi tuáñr nosól baki tákibo né duniyair mazé? Eé, honódin ói no fare, iín de asé hodún bála hamor cúba, lekin iín ehón gorá foribó de hátti. Ze 35 lak musolman moriyaré Pakistánor cúba Bangladec boinné, e Bangladecór musolmanottú ki gorá foribó ze? Toblig gorá foribó, enjur ham gorá foribó, háfes hana bañdá foribó, modorasa bañdá foribó, mudorisi gorá foribó, háfesgiri gorá foribó, beggín gorá foribó. Kiyólla? Tarár zobin de asé azad goijjé de hétolla. Tará zobinor héfazotolla, dinor héfazotolla, hítarar koumor héfazotolla, gaán loi, thenní loi, fouji ókkol, etem loi, raket loiyaré toiyari gorí redi goijjé de hétolla. Tóile hítarattú am pablikottú ki gorá foribó ela? Enjur ham gorá foribó. Am pablikottú ki gorá foribó? Toblig gorá foribó. Am pablikottú ki gorá foribó? Dhoóñr dhoóñr Allah koum ókkol de asé gorá foribó. No buzó? Boro boro mosjid ókkol, boro boro tejarot ókkol gorá foribó. Dhoóñr dhoóñr modorasa bañdiyaré, 20, 50, 60 zon mudoris ókkol loiyaré modorasa gorá foribó. Kiyólla híin gorónnan foroz de kiyólla? Hítarar lou diyaré, hítarar holla diyaré, 35 lak moriyaré zobinor azadi loiyé de hétolla. Tói ela zobinor héfazotolla, dinor héfazotolla, koumor héfazotolla, hé decór hókumote ki goijjé? Gaán loi, thenní loi, fouji loiyaré, raket loi, filin loiyaré, tuk kaman loiyaré, redi gorí táikke. Óine ze? Tóile tuñí adde añár koumolla, añára toiyari ki gorí raikkí? Héfazotolla, duniyar mazé baki tákibolla, añár din Islam baki tákibolla, añár zobin baki tákibolla, añár koum baki tái faribólla duniyar mazé. Añára ki toiyari goijjí? Kessú toiyari nái. Tói kessú toiyari nái de hétolla Mog Borma terrorist ókkole añáráre hale, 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 hale foittó din házoinna bínna maitti maitti ehón akéri kenarar mazé loi ainné. Tói e thaimor mazé añárattú ki self defense gorá forer? Náki tejarot gorá forer? Náki modorasa gorá forer? Náki háfeshána gorá forer? Náki WY gorá forer? Ar náki enjur ham gorá forer? Ar náki Bangladecór geram ókkolor bútore cére cére goliyaré imamoti adde muazzini modorisi gorá forer? Tóile aññí ekkán onoráre mocwara didde, ó mor báiyain. Ze háfes adde moloi ókkol, mastor ókkol asó, 50 bosóror nise lótiyaré, 17 bosóijja lóti, onorá fóri dase, ki nam hoó, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar, jonab Háfes Ataullah sáfor hátor mazé hát diyaré baiyet óiyaré, onorá thenní loi gaán loiyaré, nizor zobinor azadilla, nizor koumor hefazotolla, dini Islam kaim goríbolla buliyaré, onorá jane male toiyar ói zogói. Zodi noó de óile mor báiyain, yián ijtimai ham, dase añára zar zar hísabe tete zibá goríra, híba beggúne e ijtimai bála ham, forozi ham, yiánor mukabela didde hénor. Zar zar hára tete zibá baáira, kiyé modorasa gorír, kiyé toblig gorír, kiyé háfezkána gorír, kiyé NGO gorír, kiyé WA gorír, kiyé sudda hañthi gorír, kiyé dase kúnrezi gorír, zeto dhílla asé eriya duniyair mazé. Iín gorón mani ki? Ijtimaiya hamor boloré tuñí báñgi dóddiya. Mog Borma terroriste báñgi dedde der, tuñí yó báñgiyaré hótom gorí dóddiya. Tuñí yó Mog Borma terroristor saidor mazé ham goróddiya. Keén ze ijtimaiya ham nogoríyaré enfarazi ham ziín goróra tuáñttí zeén mone hoó héen, héen gorón mani ki? Ijtimaiya hamoré bol faito nodon, ijtimaiya hamoré kamiyab óito nodon, ijtimaiya hamoré age boçái nodon. Toh Mog Bormar terrorist ó saádde kiyán? Tarár loiyaré self defense gorí nofaré fán, Ruáingaré ek ek ábi zabi lainor mazé bazái di, sólla súlluk óito nodon, ziyán mein hamor target asé, targetor mazé zaito nodon. Ze ham goillé zobinor girós bonibó, ze ham goillé manúic president bonibó, ze ham goillé dini Islam kiyamot foijjonto baki táibo, ze hamman goillé tuáñr maa bóinain izzotor bútore héfazot tákibo, ze ham goillé tuáñr dase nosol ba nosol dase ki nam hoó, tuáñr hókor uore, tuáñr zobinor uore izzotor mazé baki tákibo. Tóile ze hamman goillé benumazi numazi bonibó, córabi bála boni zaibógoi. No buzó? Héilla tabbe jasus duniyar mazé hótom ói zaibógoi. Kúnrezi goríya katel ókkol duniyaittú hótom ói zaibógoi. Zeto dhoilla batela ham asé, duniyaittú hótom ói zaibógoi. Kiyólla? Foór aái zailégoi, andár zagói. Foór ailé andár hótom ói zagói. Tohón tolla mor báiyain, hók ailé batel dase hótom ói zagói. Tohón tolla hókore sáñt dibálla bóliyaré, zedún báiyain, háfes hánar háfes ókkol asó, modorasar mudarris ókkol asó, dase NGO mazé ham goródde báiyain ókkol asó, haspatalor mazé ham goródde báiyain ókkol asó, aró oinno oinno gedaror mazé onorá ham goródde mastor báiyain ókkol asó, 50 bosóror nise zedún asó, beggúne thenní loi gaán loiyaré ijtimai hamor mazé církot goríba bóliyaré acá gorómor mor báiyain. Enfarazi ham nogorí, enfarazi hamor zoriya añára hótom ói zaiyum. Zattí ziyán mone hoó híyan gorí dóile añára honóttomma kamiyab noóiyum. Beggúne Allar osíre, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Héen hoódde Allaye. Toi mor báiyain, añára zodi forik forik zodi ói zar goi dóile, hé, honó halotor mazé kamiyab ói no faijjum, héen hoódde. Tohón tolla ekkán rosíre dóriyaré añára beggúne uggúa kolma foijjí de, beggúne dase ki nam hoó uggúa Allaré mani de. No buzó? Tóile añára beggún uggúa Rosuloré mani de. Tóile añárar ham héto dhílla óit no faribó. Zattí zendhílla mone hoó héndhílla eilla gorí.